Ac mae yna lot o lleisiau sy'n gael i'w allan yn ddiweddar. Ac dwi'n credu bod Duw yn siarad efo ni trwy lot o leisiau yno. Ond yn aml iawn, mae angen i ni agoffi'n hunan o'r prif lais sy'n yn ein bywyd ni. Sef llais y bugail da. Ac y bore yma, dwi eisiau i ni cyd-adrodd Salm 23 efo'n gilydd. Fel neges Duw i ni heddiw. Fel eglwys Salm, fel ffrindiau Salm dros Gymru ac ar draws y byd. Ond cyn pob adnod, dwi am ddarllen rai penawdau, da ni wedi clywed, dros y misoedd a'r blynyddoedd ac hyd yn oed wythnosau diweddar. Ac efo'n gilydd, nawn ni gyd-adrodd adnod y Salm 23 ar ôl y penawdau yma. Mi welwch chi'r geiriau ar y sgrin. Hyd yn oed os ti adra ar dy ben dy hun. Swn i'n licio i ti ddarllen efo ni. So nawn ni cychwyn efo'r penawd cyntaf. Yr 11 o Fai, 2018. BBC Cymru Fyw, Carwyn Jones ddim am aros fel aelod cynulliad wedi 2021. A 4 ar 15 o Hydref 2019, Golwg 360, Golwg 360, Boris Johnson eisiau etholiad ar Ragfyr 12. Yr 11 ar 10 o Hydref 2020, Golwg 360, 90 miliwn eisoes wedi pleidleisio yn America. Yr arglwydd ydy fy migael i. Mae gen i bob peth dwi angen. A 90 o Fehefin 2020, Golwg 360, Cymru'n uchel ar restr hoff lefydd pobl i symud i fyw. A 6 o Awst 2020, Golwg 360, bron i 60% o bobl Gwynedd methu prynu tai yno. A 4 ar 20 o Ragfyr 2020, Golwg 360, 20 o fudwyr o Affrica wedi marw ar ôl i'w cwch suddo am mor a canoldir. Mae'n mynd â fi i orwedd mewn pwrfa hyfryd ac yn fy arwain at ddŵr glân sy'n llifo'n dawel. Yr 11 ar 10 o Ebrill 2013, Golwg 360, mae'r olaeth Thatcher yn rhoi bywyd newydd i hen gan. Y cyntaf o Dachwedd 2018, BBC Cymru Fyw, dyfarnwr pêl-droed yn achub bywyd cefnogwr ar ddiwedd gêm. Yr 11 ar 20 o Ragfyr 2020, Golwg 360, cyhoeddi cynllun gwerth 950 o filoedd o bunnoedd i adfywio adeiladau yng Nghaernarfon. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi ac yn dangos i mi'r ffordd iawn i fynd. Ydy, mae'n enwog am ei ofal. Y 19 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, amrywiol Covid yn cynyddu achosion ymhlith plant Mon. Yr 20 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, Storm Christoph, glaw trwm yn taro Cymru. Yr 11 ar 20 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, Betty George, dyw byw eich hun yn ystod pandemig ddim yn sport. Hyd yn oed mewn ceunant tywyll dychrynllyd, fydd gen i ddim ofn am dy fod ti gyda mi. Mae dy ffôn a dy bastwn yn fam ddiffyn i. Yr 11 ar 20 o Orffennaf 2020, BBC Cymru Fyw, rybydd am wrth-ddibyniaeth ar fymforion bwyd. A 12 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, angysondeb reolau Covid-19 mewn achfarchnadoedd. A 15 o Ionawr 2021, BBC Cymru Fyw, pa fath o lysiau allwn ni dyfu mwy ohonynt yng Nghymru? Rwyt ti'n paratoi gledd i mi, ac mae fy ngelynion yn gorfod gwylio. Rwyt ti'n tywall olew ar ymhen,
Mae gen I fwy na digon. Y 7 o Awst 2018, BBC Cymru Fyw. Teimladau cymysg ffoadur ac awdur am hen lad I dadau. Yr 8 o Fawrth 2019. Golwg 36 Brexit am byth. Yr 15 o Ionawr 2018, BBC Cymru Fyw. Isio ti newydd heb symud modfedd? Bydd dy ddau oni a dy ofal ffyddlon gyda mi weddill fy mywyd. A byddaf yn byw eto yn hir arglwydd am byth. Amen.